Nggak apa-apa. Guys, aku meminum obat. Yang obatnya itu taruh di ujung lidah, diminum. Betul. Aduh, kelewat. Pas banget lagi bungkusnya warna emping, aku suka banget. Emping. Pertama obatnya harus dihabiskan, tapi ini gede banget. Gak apa-apa, kita habisin. Satu ya. Ini sisa. Sisa satu, guys. Bentar ya. Mama yang habiskan dari sisa satu. Sebenarnya ini udah habis semua sisa satu ini. Dan aku banget loh. Kalian harus lihat sih keberanian aku minum obat seperti ini. Ma, bungkus emping sama yang habiskan ini buang aja ya. Yang buang terpaksa dibuat lagi. Jorok banget, iya. Karena kegerian ya udah, potong aja jadi dua. Udah ada dua. Ini obat flu juga sisa satu, guys. Ini sisa satu tuh. Ini warna oranye atau lah orange. Ya. Ini buang semua nih, guys. Mantap banget. Ini juga. Ini mah semua sih dibuang. Fix. Semua. Ini kayak buka permen itu. Kayak permen itu. Harga banget. Muncul. Tadi semua. Habis. Jadi buang semua sih. Semua dong habis. Apa ingat banget. Ini juga sisa satu juga ini. Obat radang. Dan aku nggak radang, tapi ayahku bilangnya radang. Ya udah dikasih radang. Aduh, ya udah. Gue ya guys, udah dikumpulin. Udah dibuang semua guys. Semua habis.